Коронавирустан қалай сақтанамыз? Қолыңызды сабынмен ең аз дегенде 20 секунд жуыңыз. Адамдар көп жиналатын орынға бармаңыз. Науқас адамдармен мейлінше байланыста болмауға тырысыңыз. Мүмкіндігінше қолыңызды аузыңызға, мұрныңызға, көзіңізге тигізбеуге тырысыңыз. Шүкіру, жөтелу кезінде әдеп сақтаңыз. Көшеде, жұмыста кездескен адамдармен қол беріп амандаспаңыз. Жұмыс үстеліңізді, пайдаланатын құрал жабдықтарыңызды міндетті түрде сүртіп тазалап отырыңыз. Қауіпсіздік үшін медициналық бетперде киіп жүріңіз. Күн сайын 2 мәрте бөлме терезелерін ашып желдетіп тұрыңыз. Нақтыланған ресми деректерден соңғы ақпараттарды біліп отырыңыз. Егер ыстығыңыз көтеріліп, өзіңізді жайсыз сезінсеңіз, 14-06 немесе 103 телефондарына қоңырау шалыңыз.